Donc, Inch'Allah, maintenant la question A, donc là, on a la question B. Donc, la question A, كانت la décomposition en éléments simples ديال F. Donc, لقيناها هي هذه. Donc, la question B, donc calcule la primitive ديال G de T. Donc, كنشوف G de T, donc مثلا il a posé X égale à T au carré. Donc, G de T غتولي en fonction de X. Donc, غتولي G de X égale X au carré sur 1 plus x au carré, 2 plus x. دونك كنشوف بان جي دو اكس ولات ليا هي اف دو اكس، دونك ممكن نكتبها على هاد الشكل هذا. دونك هادي ايكال موان 3 1 plus x plus 1 plus x au carré plus 4 sur 2 plus x. دونك ممكن عاوتاني نعاود نكتبها en fonction de t. غنلقى g moins 3 1 plus x est t au carré plus 1 sur 1 plus t au carré plus 4 sur 2 plus t au carré. Donc calcul ديال primitif donc ديال هادي calcul ديال primitif ديال هادي. دونك كنحسبو primitif ديال هادي وكنحسب كل وحده بوحدها. دونك غنبدا بلا primitif الاولى. دونك moins 3 ممكن نخرجها 1 sur 1 plus t au carré d de t. Donc هادي primitive usuelle égale arc tangente ديال t. donc عندي moins 3 fois arc tangente ديال t. donc بالنسبة للثانية donc ممكن نكتبها 4 facteur 1 2 plus t au carré d de t. donc عندي t au carré باش تولي ليا بحال هادي خصني نبين واحد ال 1 هنا. donc غنكتب 4 1 donc غنفاكتوريزي ب 2 غتولي ليا 4 على 2 donc هي 2 غتبقى ليا 1 plus t au carré sur 2 d de t. donc خصني غادي تولي ليا لو تو au carré. donc t carré sur 2 donc 2 ممكن نكتبها هي racine de 2 au carré. donc racine de 2 le tout au carré. غندير un changement de variable. donc غنبوزي u par exemple égale t sur racine de 2. donc t égale racine de 2 fois u. donc dt égale racine de 2 fois d de u. donc غادي تولي ليا هي 2 racine de 2 donc 2 fois racine de 2 primitive d de u sur 1 plus u au carré. donc هادي هي arc tangente ديال u فاش غنكتبها en fonction de t. donc غنلقى هاد لا primitive égale donc 2 racine de 2 arc tangente t sur racine de 2. donc هادي بالنسبة لا primitive الأولى والأخرى. donc حسبتهم moins 3 arc tangente de t on a dit 2 racine de 2 arc tangente. donc نكتبهم هنا. donc il y a moins 3 arc tangente de t plus 2 racine de 2 arc tangente t sur racine de 2. donc بقات ليا هاد لا primitive اللي غنحاول نحسب. donc قلنا بقات لينا لا primitive 1 sur t au carré d de t. donc عندنا 1 plus t au carré. donc غنحاول نبين لا primitive ديالها الفوق اللي هي 2 t. donc غنضرب في 2 t الفوق 2 t. donc باش يبقى ليا l'équivalent غنقسم على 1 2 t. donc 2 constantes غنديرها برا و t غتبقى داخل ديال الانتيغرال. donc هذا غنديرو بار بارتي. donc بويسك واحد لا primitive كاينه هنا ديجا حسبتها في ليكزيرسيس اللي قبل.
Donc on va poser U égale 1 sur T, où V' égale 2T sur 1 plus T au carré au carré. Donc U', primitive, la dérivée de 1 sur T, donc il y a moins 1 sur T au carré. ولا بريميتيف ديال هذه دونك قلنا بان هذه كتكتب على شكل اف بويسونس ان دونك بيسك هذه بريميتيف ديال هذه وهذه ديجا حسبتها في ليكزيرسيس اللي قبل في الفيديو اللي قبل دونك لقينا فيها موان 1 سور 1 بلس تي او كاري دونك غنجي دونك هذه تعطيني ان دومي U fois V, donc il y a moins 1 T 1 plus T au carré. Donc 1 plus T au carré. Moins primitive U' fois V, donc moins vers moins, parce que les plus, on passe par les moins, l'intégrale 1 sur T au carré, 1 plus T au carré D de T. Donc la primitive, donc la fonction ممكن ندير la décomposition en élément simple. Donc درنا بحالها في الفيديو اللي فات فاش غندير هادي دونك غنلقى 1 sur T au carré moins 1 sur 1 plus T au carré. دونك اللي حاول يدير هادي اللي ملقاهاش يخليها لنا في كومونتير درنا بحالها في الفيديو اللي فات. دونك البريميتيف ديال هادي دونك غنحاول نلقى البريميتيف ديال هادي donc les primitives donc on a la primitive ديال هادي donc il y a 1 sur T و la primitive ديال هادي هي arc tangente donc مع هاد ال 1 demi donc غادي تولي ليا هي هادي هي 1 sur 2T plus 1 demi arc tangente de T. Donc la primitive ديال G donc بقى ليا غنجمع هاد لي primitive moins 3 arc tangente de T plus 2 racine de 2 arc tangente T sur racine de 2 plus la primitive ديال هادي donc la primitive ديال هادي هي 1 demi هي moins 1 sur 2T 1 plus T au carré plus 1 demi T plus 1 demi arc tangente de T. Donc هذه ممكن عندي هنا arc tangente عندي moins 3 plus 1 demi donc il y a moins 5 demi donc هذه ممكن نجمعها مع هذه بعد moins 3 وغادي تولي ليا ناقص 5 على 2 دونك هذه ممكن نوحد لها المقامات مع هذه دونك غيولي ليا دونك غتولي ليا هنا غادي خصها 1 بلس تي او كاري دونك هادي غتولي بلس 1 بلس تي او كاري دونك غتمشي ليا هاد موان 1 مع 1 واحد تي غتختزل ليا مع تي دونك غتولي ليا بلس تي sur 2 1 plus t au carré plus constante d'intégration. دونك اللي عنده شي ملاحظه اولا شي سؤال اولا شي حاجه دونك شي مرات راه كنزر باش الفيديو ما يكونش طويل بزاف اللي كانت عنده اي حاجه يخليها في كومونتير ونمشيو لا كيسيون سي. دونك ان شاء الله نكملو ليكزارسيس. لا كيسيون سي دونك لا فالور ديال هاد الانتيغرال دونك غنحاولو نبسطو شويه هاد الانتيغرال دونك ايكال 0 بي سور 4 دونك غنحاول نقسم على كوسينوس بلوسونس 4 الفوق كوسينوس بلوسونس 4 تحت دونك تعطيني سينوس بلوسونس 4 de x sur cosinus puissance 4 de x sur donc on a le cosinus carré de x cosinus carré de x sur cosinus puissance 4 de x donc cosinus puissance 4
cosinus au carré, donc il y a 1 plus 1 sur cosinus au carré de x باش عملت هنا et de x. Donc عندي a ديرتو لي هي tangente de x ou imposer, donc imposer t, donc imposer t égale à tangente de x. Donc on a 1 plus tangente au carré de x égale à 1 sur cosinus au carré de x. Donc elle est égale, donc elle est la primitive, enfin la dérivée de la tangente de x. Donc dt égale 1 plus tangente au carré de x fois dx égale, donc tangente il y a t, donc égale 1 plus t au carré fois t fois dx. Donc dx égale d de t sur 1 plus t au carré. Donc de l'intégrale فدرت changement de variable, donc بدلت x بدلت هادي donc أخص لي بدل لي bords. donc إلا كانت x égale 0, donc إلا كانت x égale 0 tangente ديال 0 donc هو 0 يعني t حتى هي égale 0. إلا كانت x égale pi sur 4 donc t tangente ديال pi sur 4 égale 1. donc هاد l'intégrale غنسميه مثلا i, donc هذا i, donc i أولي ليا كما درت changement de variable. donc من 0 ل 1 tangente puissance 4, donc il y a tangente, il y a t puissance 4, donc cosinus au carré sur cosinus puissance 4, donc à cette année il y a 1 sur cosinus au carré, 1 sur cosinus au carré, il y a 1 plus tangente au carré, donc il y a 1 plus t au carré, donc il y a 1, donc 1 sur cosinus au carré, il y a 1 plus tangente au carré, donc il y a الواحد مع الواحد غيولي لي جوج, donc juge plus tangente au carré, donc il y a t au carré, dx il y a dt, donc dt sur 1 plus t au carré. donc 1 plus t au carré, donc 1 plus t au carré, donc هذا تولي لي هي au carré, on va dire تمشي. دونك وكنشوف بان هاد الانتيغرال هذا دونك ولا هو هذا, وكنشوف بان هادي دونك هي هادي, ولا بريميتيف ديال هادي ديجا حسبتها اللي هي هادي. دونك باش نحسب هاد الانتيغرال دونك بقى ليا نحسب لا بريميتيف في واحد وفي الزيرو. دونك غنبدا مثلا في الواحد, دونك عندي بالنسبه لزيرو دونك ارك طونجون ديال زيرو هي زيرو, ارك طونجون ديال زيرو دونك هي زيرو, وهنا فاش غنعوضو بزيرو غتعطيني زيرو. دونك هذه مثلا هي اي في 1 موان اي في 0. دونك بالنسبه لزيرو لقينا بان هي زيرو, دونك بقات ليا في واحد, هذه غتعطيني ايكال موان 5 دمي. دونك ارك طونجونت ديال واحد هي بي سور 4, دونك فوا بي سور 4 بلس 2 racine de 2 arc tangente, donc 1 sur racine de 2, 1 sur racine de 2 plus, donc une fois ça donne 1 demi fois 1 demi, donc plus 1 quart. donc la constante puisqu'elle est les bornes donc هذا هو الانتغرال سي علاش كنقلب. دونك هادشي اللي عندنا في هاد الفيديو, كنتمنى التوفيق للجميع, كنتمنى نكون وصلنا لفكره حلوه. اللي عنده شي سؤال ولا شي ملاحظه يخليها لنا في كومنتير.